na igunga Nairobi bakare gutara tarari na botora kireiga tusonge abashimu aboito babere chokora Nairobi igotiga tukire tubasabere twayiraneka babere chinka chiao batige komboga na Nairobi to komanyire inche Nairobi intete mbateye na solution te yaria inchu moskeli chiko tusikamo una abantu banyamira ororobe nande mbia mwana sinje governor wasikia sheria ugachukubitire diwa ugachukubitire una 22 na do saineria ukabate to bwatinguru nkoti bwate chingu bono kura koria nando gusika korio bwate yasaye tyao se tubwatirane ende tunyare gusuka mutu igo bono yentuko sawa nyabaru minto keruge kekyo bo speaker kiwakaniwe antenya sai so ese ngoro ya oimi na ende kuteba na mbia mono na ende nyabara singa kiri kwara muno modebi speaker ente bono nsikake ile korega sieye modebi speaker gosoma konyi uwo mo speaker ito okero na ende nteba mbia mono chasinya sai sincha toire na emeye ende tunyare na ende gokora abana inti igasi ya mono asinga mo speaker ito okero kwa lifti lero sindaire kwa begete toira ne bikao byetu endo koroma inti igasi na inti to kwa kishira omwana inti ito Nyamira ngabone igasi ya chakire bokorwa na ene kubwatira na tore buya sana bono chisegi kiri ari ngoro mwarocha ba pastor mbato saberete bagateba morembobe na intu twara ribyo morembo yo no yora agende kinyume cyo moremboria abafada basabete abapasa bakabika marunse bakarera Nyasaye nere bakaragire bitakonyora morembe oyora aburio morembe abana inti ba Nyamira oyo nero uragiririwe kwa hivyo tokotebyo nde wensi asiko gusaba koria na asiko koraga kwa koti bono igau na koti ebegete okero nero mu speaker oito we account assembly ya Nyamira na ndi to bwati mu speaker onde orororo igege nteke monga tia tusikane tore to murembe no bosira si county egento to kwa kishera abana inchi obwo bakonya babugate nangwa kwa ruturigasi sasa kazi imeanza na mbia mono asinge cyo mu speaker ito today ochori chi committee chonsipi to achori chi committee chonsipi chigo kolegasi ya maendeleo ochakire wiki yeye igasi ochakire gokorwa to achori abatenende be chi committee echo erinde bagotina onyene sesemo ye chipara to achore bonsipi erinde munyara okorwe gasi na nde muno mu speaker ikiro kwana kintunki tojigotangwa gokora ekiagara intuto gokora minte sherie twancherete e budget ngo ititore CFSP the county fiscal strategy paper eyingo to table today gonye beka tore na ende gonye ititore ekiagara banainchi bakorwe gasi egento yoko togo kwana and I'm appealing those members bari suko bachore tukura sichiwodi cyabo moira ne makore gasi na ende tuwabaire rero goika Jumapili morete egento gikorokwa God based project motarasike rusuko na to batangaze igege to saba omore bino kubwaterana biamona sincho speaker rero wa toire leader majority omonya honorable Gesesa na itina tebege nyasamo senya mubwatisie na era tumekobonga ini obo elinde tubwaterane ne minority leader ne Mother Marwa munachorwa mubwaterane ingeresa munachorwa mune chief whip omogako numuya tabwati sigi chiribono toko ibijana obugwipu bamaye tandora Nyamira ebide bibyaerire Nyasaye tiga ai wobonene cyano mugako nare tobotoere intutu taide tubwaterane no botoerwa bonene twaretire bakabangina twabaire birogo elinde obo maboria ebochoro bokori gas ekiagara twagete kwa basaye nabasubusiba gotebanga basaye mbabu ninkore nabababuna chingore nabatu asiyuna kito kunywera marwa bono rende ya seti atoseri twesi tobwaterane tocheke Nyamira nandi tutaito kusabana mbia mono gavana asengi jo atobwatirie enkake yos biyesege na ende tororo and we are promising governor kwanda toro kubwatisie gas elinde gas yao eororobe nande mbia mono sinje governor wasikia sheria ugachukubitire diwa ugachukubitire una 22 na do saineria ukabate to bwatinguru nkoti bwate chingu bono kura koria nando gusika korio bwate Nyasaye tyao se tubwaterane ende tunyare gusuka mutu igo bono yentuko sawa nyabaru minto keruge kekyo bo speaker kiwakaniwe antenya sai so ese ngoro ya oimi na ende kuteba na mbia mono na ende nyabara singa kiri kwara muno modebi speaker ente bono nsikake ile korega sieye ya to suki Nyamira
isegio sentiere muna woro indo mwenge na ndeka tira mana bara ba mingi nyamira abantu akore gasi eri ndege ya sa tama seri bya mono na bara iba mitobosi irido majority icho kwa ndara mbega kisesa elilo majority ya assembly ya nyamira na ndinga omokwere na ande nteta goteba ngwakera abaishimiwa bari bonsi batujoiniri moni gari ase assembly yaronto abategi karo kiaba MCA barenge 17 bakerembia mono asogocha bari bakare Nairobi na barabu we are welcoming them baje ilizo na ndengo muska kono muskabel mwaka ngeresa 5 wanere majority yetu muske mwakare jingo byo mwako muske mana marwa nere minority leader yetu hapa swati na wote wakoreki wanyolege tali alafu muske leader musire nere minority wipi yetu na ndenga momaite sama tukaelire kurwa se bikai kabirebi ndo anyara tugetie ndo kanyamira municipality board itu abeko muske omugaba na chorto muske John Boyera nge chairperson municipality ya Keroka nero ya gazetted a county budget economic forum nero ya gazetted a county revenue board nero ya gazetted na machikande it means nganto aba MCA banyamira and the leadership yo muske okero egasinegenderete there is no gap tibili ngwetitire ibintu byose ngwetitire ne budget ngochere na kitu abori abasika bare chiwodi chinde muske korugesima muske uriogesima musko bosamaro tibanya go toberera ase chisegikire abarenje babakomia they abati ba provide a list project na tia banenje barakoreki baranyore go chimutu ingo chigokorera pi na ndi nsabe ebina birbezo bire judiciary totete biere bwango so they are costing chibaze chia bananchi chibaze chibakonya kubekera koti gali ne chibaze chabanje gora kichikotumika biere bwango tusabe judiciary kole bina biri bwango tokaendera go chimutu nakromo kwetombi mono erinde torre na kito oska go chimutu kira ward igonta ete gochaka ngoteba nga kareiga sokoro yana nansometina ekero gwate bunga yeso ngochare mambi baroba keba goika baonie bintu byao mweshimwa nyabaro na babwate kero agakeonia tugachigo kemenyo kidoga keigera kisi goika kemera ndwagia kia kona omweshimwa abel nere tigara tem bono monyene ngombe konya oneri gwata bwati masakara omonyene gaje ta kaira omweshimwa eno kokero tigante benga congratulations tiga nyamire itesuke mutu nchebuna ndega assembly na gutacha kururirie segi akabete because nimbwate issue yo gwakira onde bwensi esa aruti kima etenga no mokoro biolese kero inche bunande igansa chinde gusaba ntebo gwikabarota na igwete igoro gagoteba o na 1 billion na begete budget ya mariogo onye nyamira development budget yengima terigo ika 500 million ono 1 billion ye yaye tima etinga tigatomo sabere nyasaye go kana tinkarega kare gusira na botokorigie spare gatomo sibere aratarira lakini yanene mono omorembe ntutukuraria etutagete nyamira ya itesuke mutu segie tebuati anything to offer to abantu banyamira ese gibuna ya baiga etwarara a lot of differences tukona goitana ntutweka abanyene n'abananchi bakumia nawe ngo sabanga nyasaye tigatwanjire omorembe obororo omugabano itonte gotana no temire sana gotorenta amu bati timu nere ogosanginga use au tigante benga shetani afanye nini ashindwe ekiagera when we want peace ntubuna the 12 we have gone as our pastor batorange to ikaranzire we have now enlarged to aikire 17 tima edinge baganyete baike batano wamanye ko manyangense yawo nchokire au lakini at the end of the day into intention ya ito tokonyo mugabana akorere abantu banyamire gasi kina kiyoka turachikoba marked on na igwete petition ya begetwe petition yetabu ati magoro ngomo judge ngoruliri bobe ekero mo judge mugetie ekina Justice Wilfrida Okwany akaira Kisumu agateba no kibwente koba ichinkobi echiageto bono ya ikiro declare ngomo speaker noyo o declare ngebinto akoreto mo clerk yore gazetted official yakoro kusiblano nyamora neroyo ya ikire na bwande bono bachire go sign tali bonge bogo sign bwarusie judge torrent facts on the table torigeri ngomo judge karo gotokonya tubwatiri chiko tadasi meraru libuno tagete to goita monta akwe osiboru ngoma yota no mo judge no muye
igo tiga tusikango chikoti chiaito tusikomong'ina ori Wilfred Okwanya tomoe ribaga riaye akore egasi nonya nintwe rero iga